Yeah, welcome back to the YouTube channel malawani. Cameras muli banji konse kumene muli iya masana bwino. Tipatsane kupano update. China nayonso China ya. Okay, poyambirira China inaliona kuti imangoti ifeyo guys tabanga ni resolve ma issues anu ankhondo iyi iyayi tikufuna kuti ithe iyayi ife tili neutral iyayi makuti tsopano China ya pangaso business ndi dziko la Iran makuti akutumiza zida zake amachita kuti man portable air defense komanso timachita kuti man parts ndi timabomba timabomba komano timakhala tinalakatonyamula voyo mchindithu nde umati timakhaso kumene nditamakono ntoti China yangopanga makumene nditamakono timane ndithu timauluka 6 kilometers 6 kilometers tukamba za kilometers amatha kuyuza pa magalimoto pa mastima right ngati madzi maso ndege zimene zikuyenda ngati zikuluka matenga ndi majeti ma helicopter zimene ziyazo ndithu amatha kugwisa ntchito basi ndikupanga target ndi chinthu chimakhala target ndi chimakhala ndi marada ake so special timene titi zokwana 400 zimene zinthu ndi zimene zikupita ku dziko la Iran ma days akubwera zikhazi kufika for azinyamuka kale according to the reports. So chimene chikuchitika hapa ndichonena kuti why China tsopano ikutenga risk imeneyi kugulisana ndi Iran kupanga business ndi Iran zida zimene zizi fadilio ndi ya $60 million imene dziko la Iran lagula kuchokera ku dziko la China. So pali zinthu nzikapo zimene ndithu China yapangira zimenezi komano chinthu choyambirira ndichonena kuti China ikufuna ipange test like kugwisa ntchito kungoona ifuna uone kuti how can this work. So before zinagwira kale pa nthawi imene ndithu Iran inagwisa ntchito zomwezo pogwetsera F-15 right F-15 jets fighters anagwetsa kugwisa ntchito department portable timene titi and pano pasoma atutumizira ntende nthu afuna ati yes ndithu. Number 2 akufuna ndithu at least Iran chaisagwe ndithu chifukwa ndikuyirani kokha kumene iwowa amapeza ndithu mafuta ochipa ndi kumakhala ndithu zinthu zosiyanasiyana. So tinthu timene titi tilipo ndithu magulu osiyanasiyana ati ndi QW12 komanso ndi FN ndi QW12 komanso ndi FN16 imene ndi mitundu yokhayo ya portable man pads timene titi sita chibwanabwana ya ndi tinthu timagwesa ndege ndithu timene titi so cheap, you understand? Ndito cheaper malinga ndi nkhondo amakono ya masiku anowa sikufunika kuti kugwiza za billions zambiri ngati mene apangira kalekale. So panopa zilanga kuti nkhondo iyi yasinthidwa kachitidwe kake yaoneka zoti yasinthidwa ndithu. Even China, even Iran, even America imanena kuti kodi how come kuti Ukraine ikupanga be survive mpaka na pano. Mwina do I think tikupere system ya Ukraine yo mayuza ma defense o cheaper chimozi ngati so Russia imanena so panopa I think tipange kope asymmetric war ya Iran mini kumenya nkhondo yake I think tipange so kope tikopereso so mini kwani zoti pokadali panopa zinthu zodula zizi zikumangoononga ndalama basi kumano actually sizikumapindula china chilichonse pa ground. So so China ikupanga zimene ndithu ngakhale kuti mamuvu awo amakhala nena kuti samakhala onekera amakhala kuti wafusa amakhala kuti akukana haya sininapanga zimene zozo. So Trump so anafusa limene kuti akulu China kumesa mukati China mwavana nayo kuti China ndikutumiza zidatu ati I think China yo sindikudziwa komano ipanga mistake indikhomodwisa kwambiri
chifukwa tidagwirizana kunena kuti iwo asathandize dziko la Iran. Umwe ndimene ndithu Trump amayankhira. President Xi told you that China would not give or sell Iran any weapons. And there's a new report that Iran's about to get 400 rocket launchers from China going through Pakistan to Iran. Well, that would be surprising. I mean, things like that happen, but that would be surprising. He told me very strongly he wouldn't partake, and he knows I'd be quite disappointed. Yeah, please. And he's coming here, I think, on September 24th. So guys, ngati munamvako zokhuza ndi China kutumiza zida ku dziko la Iran, nkhani yake inali ya tinthu timene titi tima man pods, tima portable timene titi. Guys, thank you so much. Koma abanso ndithu next video tikambirane za nkhani yokhuzana ndi Rita Mkandawire, chifukwa after Zoeta trend actually pali zinthu zingapa zimene zimadabwitsa kwambiri kwambe I think izapezeka. And I mean, I take and be in the next video. Guys, thank you so much. Malawi Cameras.